memberikan tip, terutamanya untuk memastikan yang kita tidak tersalah seperti mana yang saya sebutkan pasal sideways trends ini, dia boleh jadi tembus kan. Kita tunggu dulu harga itu dia betul-betul rebound, faham? Maksudnya di mana kita akan set price target kita? Kalau jawapan kamu selalu akan kamu akan cakap kita akan try untuk buat price target itu di area resistance ataupun atas daripada resistance atau dekat area resistance, which is not really correct lah, because price target yang bagus untuk kamu buat adalah sedikit bawah daripada resistance area. Kenapa? Sebab kamu telah menentusahkan bahawa telah berlaku rebound tersebut. Kamu tidak tertipu oleh yang kita panggil sebagai false breakout atau yang orang selalu sebutnya sebagai fake out. Macam tadi itulah. Dia adalah sebab selain daripada rebound teknik, the second teknik lagi adalah kita buat trading decision based on breakout. Ada dua ni ya. Based on rebounds dan based on breakout. Dan beza dia apa? Kalau based on rebounds teknik, itu menunjukkan trend reverse. Kita panggil sebagai trend reversal lah. Faham ya? Trend reversal mudahlah kamu buat price target apa semua kan, sebab daripada arah menurun, bila dia rebounds, dia akan tukar arah, menaik pula. Itu dia punya logik lah kan. Menurun, dia rebounds, tukar, naik. So menurun lagi, naik. Macam itulah. Tapi tidak semestinya yang kita target sebagai resistance and level itu akan sentiasa valid. Dia akan satu masa macam tadi akan break. Bila break, kau kena rubah strategi kau. Yang mana bila break, ada satu fenomena yang kita panggil sebagai support become resistance. Maksudnya macam ini kan, sinilah. Ini kan awalnya adalah area support kita. Ini garisannya adalah support kita. Macam mana kalau senario pertama kita menjangkakan dia untuk rebound dan kita boleh exit market dekat inilah harga resistance. Tapi what if dia tidak rebound, instead dia buat dia break out. Okay, dia break out. So dan meninggalkan kamu di belakang lah biasanya ya. Dia break out. So apa yang kamu kena buat? Ini kamu anggap saya pusing nih. Sebenarnya ada ni. Sekejap ya. Ada dulu. Pakai conting-conting je, senang. Instead of dia rebound tadi kan, dia break out. Apa jadi bila break out? Dia jatuh kan, dia cuba lagi mau naik, tak boleh sudah naik, dan dia di situ dia rebound lagi dan terus tak boleh saja naik. Maksudnya dia trend continuation, means kalau sebelum ni adalah keadaan bearish dan bila berlaku breakout, okay, dan bila dia mau cuba untuk break dapat, ini yang kita panggil sebagai support, dia bertukar menjadi resistance. Faham? Ini adalah resistance kita sudah. Yang support itu kawasan pembeli yang dikuasai oleh pembeli tadi sekarang telah didominasi oleh para penjual. Faham ya? Sebab itu dia jadi kawasan resistance, kawasan para penjual. Dia ada resistance daripada selling pressure. So harga kan, kamu ingat ya, seller dia mau harga dia makin jatuh. So berjayalah dia buat resistance ini untuk harga tidak naik lagi, akan terus jatuh. Means kalau kamu tunggu juga dia naik di sini, means kamu beli juga sini kan, apa akan jadi? Kamu akan ditinggalkan lah jauh di belakang. So dia turun makin turun. So kena ada dua
strategi kamu. Sebab tu kita kena ada stop loss. Means kalau kita buat sini price target, sini kan price target kita, di mana kau akan stop the loss. Macam tadi saya sebutlah, means kalau dia berubah, means dia bukan rebound, dia breakout, dan betul-betul breakout, bukan seperti ini fake out ya, means dia memang dia tembus, but then bila dia try sekali untuk cuba tembus di kali kedua tu, dia dapat tembus juga naik atas, means itu false breakout. Tidak ada orang kata istilah pertukaran trend, it is still trend reversal, the trend is still reverse. Okay, dia masih, maksudnya itu adalah false. So when you take wrong position there, habislah rugi ya. So kena tahu position yang sebenar. Ada cara, ada kaedah dan indikator yang sesuai lah. Nanti kita akan belajar di hadapan untuk melihat kekuatan trend-trend ini dalam jangka masa pendek dan dalam jangka masa yang panjang. Okay, so dalam ilmu yang kamu ada sekarang ini, kita hanya menggunakan resistance as well as the support punya sebagai indicator. So once this happen, okay, ini adalah trend continuation kan? Trend continuation. So kamu kena set up dekat sini, means kamu punya stop loss. So stop loss biasa kita akan set up di area bawah sikit daripada support level. Sebab kita beli harga ini, alright, so kita menjangkakan untuk naik tapi tidak naik, dia akan tembuskan. Kalau dia setakat, kalau yang agresif punya player, dia punya ni apa nama, stop loss ni could be dia bawah lagi, faham ya? Means dia willing to take more losses. For example, when you see at this one, kalau kamu punya masa ni kamu buat stop loss punya order kan, kalau kamu letak contohnya di bawah lagi daripada sini, ataupun kamu letak atas, means bawah sikit daripada support level kamu kan, alright, kau sudah keluar sini. Once dia capai harga sini, broker kau akan bawa kau keluar, means kau exit the market. Padahal dia menipu, dia naik balik dek. Ini okey lagi, dia naik sikit, dia turun juga. Ada cerita tu dia sudah tembus sikit, tapi dia naik tu kau naik ke atas. Kau tak rasa penyesalan dunia akhirat ke tu? Faham ke tu dia punya konsep? You want me to repeat? Memang mudah untuk dipahami itu. Kalau kau letak kau punya stop loss macam yang saya sebut tadi, seorang aggressive player, means you are risk taker. You are willing to consume more losses, tidak kisah. Sebab kau tahu itu just a false breakout or something like that. Dia akan naik balik. Kau letaklah bawah sikit, bawah lagi. So it depends, as long as you put a stop loss lah. So kalau kau letak situ stop loss, kau berpeluang lagi untuk kekal berada dalam trading trades ini, because dia tidak sampai lagi stop loss kau, tapi kau sudah ada rugi sikit lah sini, tapi tidak risaulah sebab dia akan naik balik kan, so dia akan compensate the losses. Apa ni, ini kelas kamu kan ni? Takut sebab hilang saya dalam kamu masih ada? Sekarang saya show sendiri. Masih ada. Okay. Masih ada. Tu siapa tu? Kalau budak kelas ni siapa kamu? Okay. Faham ya? Istilah dia, means saya letaklah saya punya stop loss dekat sini. Contoh, saya bukannya pemain risk taker. I'm not risk taker, so I will put my stop loss. Of course, saya tidak tulis, kamu kena tulis dalam exam test dan sebagainya. Okay, faham ya? Stop loss, tulislah stop loss. Harga berapa? Kasih tahu semua tu. Sebab nanti kamu rakam, tulis dan you explain itu ada marka ya. So I will set the price to profit, to get profit from this trade at what price. Okay, kenapa? Kasi tahulah. And then when you explain the setup of your resistance and support tu, you have to actually explain a little bit atau explain more pun tidak kisah. Means kenapa boleh ada berlaku support? Kamu sudah belajar kan? Because of the buying pressure, this is where all the buyer accumulated kan, all the buyer
get interested on the stocks, right? And they participated more than the seller. So it will eventually push the price higher up lah. Okay, but then since there are sellers in the market, they will also try to push the prices to go down by selling more lots of this, selling more shares lah, units of shares for this stock. All right, so this will eventually create a support atau a resistance area, something like that. Alright, so jangan this is my support sebab ada dua dia menyentuh dua. Tidak ada lah markah deh, tapi kurang lah berbanding yang Sekejap, saya ada soalan. Ya, silakan. So kiranya support dengan stop loss ni lain lah. Lain, betul. Okay. Macam saya sebut tadi, support, resistance, dia cuma kita punya alat. Alright, harga yang kamu tengok dekat support tu, ada juga yang gunakan harga support tu sebagai setting price dia. Tapi secara hakikatnya, support and resistance ini, dia bukan figures, jangan fokus pada harga tu. Because itu sebagai indicator, nama pun tools, indicator untuk kita buat satu benchmarking atau keputusan melakukannya. Yang bernilai wang ringgit ini adalah setting price, di mana kita, ada tiga jenis order yang kamu akan buat dekat dengan kamu punya brokers. Ini kamu boleh nampak lebih clear when you go to Bursa Marketplace. Sebab tu saya nak membawa kamu ke sana ke sini. Tapi if you want to really understand, you may try to explore lah. Macam saya jenis suka mengeksplore benda-benda baru ni, saya suka explore. So kalau kamu jenis yang suka berada di zon selesa, tak payahlah explore. Ini mudah. Ya, so tidak, cuma saya tunjuk lah kan. So if you have further queries about exploring these tools later on, you ask me, I will try to go back to you lah. But then saya akan tunjuk dia punya simulator lebih kurang juga, cumanya dia lebih overwhelming jugalah kalau kamu ini kenapa ada futures ni? Okay. Kalau kamu pergi sini kan ada situ namanya, bukan ya, ini games tu, games lain lagi tu. Ini sekadar apa, simulator ni nak. Ini derivatives. Manakah simulator tu? Ini kah? Ada tu simulator. Ini bukan, ini kalau kamu klik yang ini meniru atau meniru pakar-pakar. Tengok aku tiru dia, bukan pandai dia dia akan bagi kamu master trader dengan dia punya portfolio segala semua untuk kamu copy. Copy, dan kalau dia untung kamu untung lah. Just mau tengok dia punya strategi macam mana. Macam yang saya tiru ni siapa sih, Lo Chung Po ni kah siapa? Merugikan saya. So memang boleh tengok macam mana dia main. Tapi yang saya mau tunjuk tadi sebenarnya mana tu ya? Dekat Bursa Academy. Iya, pandai kau. Macam bukan sini saya masuk ada tu. Okay, dekat equities ni pun boleh, dekat sini kan. Ni nak. Trading simulator for equity. Jangan derivatives dia commodity, so dia agak berbeza dengan, sebab derivatives kamu akan belajar nanti part 5 kah? Next time lah, which is dia lebih mencabar ya adik. Sebab derivatives dia seperti forex, very high volatility, very high risk. Okay, this is the stock simulator yang saya sebut tadi. So yang ini by right kamu actually boleh set up sendirilah, means kamu boleh letak ini di sini, mau letak apa di sini, tapi mau dapatkan benda-benda alas semua tu sama juga. Kamu saya just tunjuk sikit. Dan sini siapa mau membeli dan menjual tu di sini ada. You can buy, you can sell. Alright. So contohnya kamu mau pergi, ini semua Bursa Malaysia punya, so don't worry. Kamu klik dekat quote, dia akan ni, kalau tak jumpa kamu boleh type in the symbol ataupun the code. Okay, ataupun kamu boleh search by
by FBM KLCI, or if you are Islamic enough, you can click on Syariah compliance punya stock, okay, based on what? Bond loan sama berapa ya, kamu pakai main dekat anu saja. So kalau dekat main tu kamu akan nampak situ yang saya sebut sebelum ni indexes, which is all the stock will be in this main board lah, tapi dia dipecahkan berdasarkan stock. So FBM KLCI ingat lagi top 30 sahaja ya. So let's say this is the stock, contohnya kamu mau jual beli CIMB kan, so you can see, so dia lebih actually lebih interaktif lah. When you click on that stock, klik kanan, kau sudah buat kau punya decision kan, kau sudah buat analysis, you want to sell for example, kau boleh juga tengok benda-benda lain, analysis chart ke apa semua. Kalau kau klik analysis chart, dia akan bawa kamu ke some sort of trading view interface ya. So di dalam ni pun boleh terus buat what you call as, so tak perlu pergi keluar lagi ya. So dalam ni ada trading view, dia ambil daripada charts from trading view. Actually these charts you can put somewhere. Contohnya, okay, yang ini saya mau letak dia di sebelah sini for example ya. Suka hati kau punya rumah ni, kau punya dashboard, so kau boleh susun ada di belakang pula. Suka hati kau lah. Ini nanti kau susun sebelah sini supaya kau mudah untuk ni buat pemerhatian terhadap harga dia lah. Alright, so this is the prices. Kenapa dia kabur ni? Adalah tu. Okay, dia punya prices. So this is, you can, contohnya kau mau beli. So when you click buy, ini yang saya tunjuk order tu ya. Okay, this one ya. So when you click that buy, so this is your trading limit. Your capital is 100,000. Dia bagi. Okay, and then the stock is there. Okay, your action is to buy. If you want to sell, then you can click sell. Zainuddin boleh main sini. Boleh selling. Boleh buying. Tapi yalah, kamu jangan anggap dia overwhelming. Senang je ni. Kau klik buy. This is your limit. Okay. Order type. This is your set. Sebab tu dia panggil limit ya. Sebab kita panggil ni sebagai price target. Alright, price target. So the first order is order to limit the price target. Quantity berapa? So 5. Iya tak? Boleh kan 5? Kan 100 je demo. 5 ya. Sebab ini 5 ni apa? 5 lots. Satu lot 100 unit of share. Dia siap-siap darab ya. And the prices. Ini lagi bagus, prices dia ada bagi drop down macam ni. So sekarang harga CIMB currently is RM5.90. So limit, boleh nampak ya, of course limit adalah kamu punya price target. So dia tidak letak harga bawah daripada current market price sekarang. Faham ya? Dia sebab current market price area around RM5.5.2. So logiknya pakailah yang atas daripada RM5. Tengah buka ke ni bursa ni? Kenapa berubah? Tidak sama ni. Sebab ini mungkin yang terbaru ya. RM5.12. So sebab tu dia by default dia letak RM5.14 sebagai limit di atas ya. And then validity is daily. Okay. Klik buy. Order kamu, ini reset deal day confirmation. Alright. Okay, sudah ya. Sudah kamu, di mana kamu tengok order kamu tu, kamu boleh cek dekat order history atau order status. Dia bukan terus lulus ya. Dia akan bagi tahu, means kamu punya brokers lah ni. Brokers kamu akan bagi tahu your order has been accepted. So now the order is in queue. Faham ya? So broker yang punya kerja untuk antar kepada Bursa Malaysia, then once it approved, then dia akan bagi tahu nanti situ yang kamu punya prices semua tu okay sudah, tidak masalah. So dia akan nilai nanti turun naik dan at the end of the day you will see whether you get profit or not for this trading. So nampaklah, lebih nampak. So total dia nanti dekat mana? Macam mana mau tahu kau punya total in your own all portfolio, because later on you can
this is your portfolio. Alright. This is your realized gain and loss, which is if you have your portfolio and then you have make some trades in this platform, then dia akan kira kat sini lah. Rasanya saya belum pernah ada buat portfolio lagi. Ada sedang. Sebab untungnya adik-adik saya ni pakar tau. Cing, kamera. Okay, so contoh ya, ini contoh lah ya, contoh. So di sini kamu akan nampak di mana so total gain loss saya sekarang rugi ya adik-adik. Rugi, kau rugi. Tapi market value saya positif ya. Kau boleh kasih faham di situ sebab Maybank saya bukan. Ni CIMB sedang untung ya sekarang CIMB belum lagi dia tu sampai rugi. Lebih kurang macam itulah. Kamu boleh ni. So this is your balance. So sekarang saya sebenarnya telah merugikan diri saya sebab dia punya initial capital tadi 100,000. Sekarang balance duit saya tinggal 94,000. Jangan sampai dia kosong lah. Kosong dah rasa duit mau roll out. Itulah konsep dia. Sebab saya rugi. Saya punya portfolio sekarang tengah mengalami kerugian. Tapi jangan risaulah. Sebagai traders kamu jangan lihat pada short perspektif saja. Kena tengok in the long run. Boleh, ada mau tanya di sini banyak benda boleh buat analysis, you can calculate things ya. Dia tidak akan rosak juga, means kalau kau klik apa-apa dia tidak akan macam di Google Sheet tu kan dia pandai error kan. So this one you can try an error if you want to cancel with with your purchase, then you can click to delete lah. And yeah, macam itulah. Macam itulah adik-adik, tak susah pun. Bos kita main C# terus hari tu. Apa yang saya pernah buat tu Google Sheet tapi tak apalah. Kan, di Google Sheet tu at least kita sama-sama belajar. Saya pun belajar formula actually. Untuk kamu pun. Okay, so faham ya konsep and actually how you can tackle menjawab soalan seperti ini. Sebab saya kasih tahu ya, soalan saya sudah siapkan. 30 soalan MCQ dan true false, 30 soalan MCQ dan true false, which is 60 markah lah, satu soalan 2 markah, which is itu makanan kamu lah kan. Setiap minggu pun saya kasih bagi makanan dengan kamu. So jangan abaikan lepas kamu mungkin ada yang menghantam, sebab saya percaya ada yang menghantam juga masa buat knowledge check dekat quizzes. Boleh nampak lah kan markah yang menghantam dengan markah yang tidak menghantam. Dia cobaan-cobaan tu adalah. But then yang menghantam tu bolehlah try untuk look back at the questions, because most of the question pun datang dari sana juga dek. Lebih kurang dari sana dek. Itu ya 30 soalan MCQ true false. And then akan ada soalan short essay 2, satu soalan 5 markah. Short essay ya. Daripada chapter 1. Dua-dua daripada chapter 1. Macam iya. Dan itu 20 markah. Betul. Tadi 60 tambah ni 20. So sudah 80. So another 20 marks. Part C ada satu je soalan. Satu saja. Iaitu bocor soalan ni. Bocor sedek. Bocor. Cuma tak tahulah pemilihan industri nanti apa. So soalan dia inilah dia. How you set your price target. How you can use. Soalan saya begitu ya, general. So siapa yang tidak ambil tahu dalam kelas means dia tidak fokus apa yang kita bincangkan sekarang ni. Dia lost lah sebab soalan dia tidak akan bagi kau hint jawapan macam mana kau mau set price target dan set price stop loss. Saya tidak akan sebut ya. Saya akan bagi graph like this, charts kosong, bukan kosong lah, means adalah chart yang macam ni, tiada tanda macam garisan ke apa. Then I will ask you how I can use these charts in order for me to participate in this stock market lah, and of course to profiting from the trading that I made. Advise me. Kau lah buat, means kau buat apa, mesti ada set price, kena ada stop loss, kena ada exit, kena ada
enter di mana exit, semua itu mesti ada. Resistance macam mana kau tentukan, bukan sekadar dia menyentuh 2 kali, mesti ada sebab kenapa. Bukan sekadar dia menyentuh resistance itu 2 kali, 3 kali, kenapa. Alright, dan ada juga yang saya perasan bila kamu melukis, dia suka untuk zoom out lagi macam ni kan, dan meletakkan kawasan area resistance dia itu untuk berada jauh di atas, which is dia betul-betul menjunjung apa yang dikatakan sebagai resistance punya definition ya, iaitu the highest point, which is it is the correct perspektif kan, betul juga. Cumanya once kalau kamu buat macam ni, kamu kena address juga ya, bagi saya lah, kamu kena address juga all of this possibility that this area can also become resistance. Walaupun dia hakikatnya boleh jadi support kan, di mana ada pernah berlaku yang mana kita sebut sebagai support become resistant. Ini dulunya support tapi jadi resistant, bila ini jadi resistant ini pula jadi support, dia begitu kan. Tapi kalau macam saya, ini tidak digalakkan dalam trading sebenar ya, means kalau dalam trading sebenar, dalam area sini means ini kita masih gelar dia sebagai sideways. Kemungkinan untuk harga itu tidak stable sangat tinggi. Kamu sangat digalakkan untuk melihat ke jangka masa panjang, means macam inilah untuk dia naik. Tapi of course kalau kamu pilih itu, kamu kena address dia sampai dia naik di atas lah kan. Dia boleh jadi turun, naik. Lagi cantik kalau kau boleh cerita lagi situ, ini pernah jadi resistant dan eventually dia break, lagi pakar lah kau kan. Dia break, jadilah resistant menjadi support. Kan support jadi resistant menjadi support. Dan disebabkan itu, trend continue. Kalau macam tadi di sini, area sini, disebabkan oleh support ini menjadi resistant, trend continue to be more bearish. Faham ya? Tidak ada tanda-tanda untuk dia reversal. Walaupun di sini ada kecil, ini kita tidak panggil sebagai trend reversal. This is not a trend. Macam saya sebut tadi, this is a sideways. Very, very short. Trend biasa kita akan nampak macam ni. Nampak dia punya bentuk. Means walaupun dia ada turun naik tu, tapi nampak keadaan dia naik ke atas. Ini kita kata dalam keadaan bearish masih. Di mana pernah berlaku perubahan itu? Di sini. Walaupun sini nampak macam ada turun naik, ini bukan trend reversal dek ya. Di sini trend reversal. Sebab di sini kalau kamu perasan pun kebanyakan color dia warna hijau. Means di sinilah kawasan kita mau menangguk di air yang keruh sebagai buyer. Kita mau dapat untung kan sebab bullish.